Namai Hera mai, ’ntak mai, anui Hera sam ’ngking sam gai ra, namai gu Hera sam sa gai rabe gu sampui zene, pelingsing gene Christian tewbe, mi sam runne sa bam mak ze, mi keneibe lungpatbe, kapelingbe gene Christian tewbe kacheube lam ge anui keduine ki ’nsam mai ke lei. Hera mai tingmi kibe, pehîbe, ngaube luage haimena raki tat mai de leibe chikam de lei. Tat mak mak kua ’nchui mak ke lei heube du, pe kun ra chi bi de lei, liangtuang di de lei seube du anui chi de lei. Aseube da ga, nei mei, nei mak mei, ’nnum tew mei, ’nnum tew mak mei chi ta da. Raki tat ra mai keru zun ne lu ze haimena tat kam mai ga pie da ga, tinggîm ram du tat kam ra run, mi dage ngau ai zai ning pat de lei. Kane, pa heli tew ze miramme ne tat pei tat bam, miramme ne tat ta na mi du tat ta de ra ka, aseu bam di na, namai anui ne heki wang rabe gu Hera sam bam ge ze, tau ma la leu rei de lei. Chine, pelingsing ne Christian tewbe kacheube, mi mui gene sa bambe runne mak ze, mi keneibe mi tâtew ge, tewpat ze lungbe du rang lei. Jacob, James peruak 1 gu pedum 22 gene, aseu rang lei. Be the doers of the word. Nang sam, zai Tingwang sam du ze, nang tâtew gene tewpatme, tewlume chang lau. Not only hearers. ’Ngking sang ka'ngkingme mak ge. Nang runne nang chu chu se lau, cheu ze James Bible peruak 1 gu pedum 22 ne rang lei. Anui namai pie wang rabe sambam ze du James peruak 1 gu pedum 22 gene 25 ge, raw gaibe gu sambam gene anui pie wang ra de lei. Chige, Hera sam ne raw gaibe ze aseu raw gai lei. Hera sam ’ngking sang ’ngking se lau, kane chige ne kau rang meibe ze chize tew lau, aseu lei. Aseu mak tina mi karunne mi chu chuame chang gu lei. ’Ngking ai lu chi lu tew mak tina chize mi karunne mi chu chuame chang de lei. Ena Christian duplicate pat gu de lei, seu ku lei chize. 23 ge rang daibe ne, nang ne Hera sam ’ngking lu ze, chige rangbe ze nang pheu mak tina, Juda gei ge nang karunne nang mie pie lu wa tatpat dai da ga ndaigum sing rume chi ta dai dibe gum ai tau lei. 25 keu dai ne, nang ne pie mi ze, ’nting teine ze, hingde ramme nang chu ’nripat kai rabe, nang chu lungzeu ne tewbe, tew rabe, pei rabe ramme ze nang pie mi ze, pie dizai, zai chige raw aibe ze nang ngai mak ge tew bam dizai ane, Hera ne nang chu hingna mai gu lei, cheu ze. Hera sam James peruak 1 gu pedum 22 gene 25 ge rang ai lei. Aipau sambam gene ngeu lu ze namai anui Hera mai tingchu gu sermon aize anui ’ngking wang sam ke lei. Christian kiebe ne Bible ge rang aibe lui siak ge lungpat ra hang tewbe luage hungsangbe ramme kahedau lei. Bible ge keteibe luigumme lung ra hang ze ning aibe luage ning hungsang, tewwang chang la kesangbe ’nchui ramme hedau dau de lei. Aige James ne danger, mi hingkube, mi hingkube kacheube ze, mi kehingbe, pelam chî lube ne ku be zai chi dei lei seube ziegene, danger seube samki ze, ziekua hangge i ne mi hingkube, ku ai lei. Chi mi hingkube mi runne mechu duai de rabe, zai mi runne mechu, dau de, aseu ze, lun ai lu ze, hemui heme karunne zu ai rabe ramme zu ze, James ne aige rang aibe ze, ’nting lau. Chize tew mak ra lei. Christianme mi pei ge lu gai lube, chî gai lube, chipau runne mak ze, mi ba gene, zai mi lung gene, pheu gai lu ze, mi tâtew ge tewpat ra hangge, kannangbe bambe ziegene, namai anui hangge James Bible ne rang ai de lei. Chigum ze namai kedeiperei lungwangbe luage, pie bamme mi karunne mechu du mi mau chui ram du kethaipat kai, zai mi ramme, daigum tak tew lung meibe ze, henam ramme du, kechîngme bei du, aseu ze, zina hangke ringting ze, kethai ze pie wangbe luage, anui dage common missteps, anui tewmau kanziebe, haimena ne tewmau kansuibe, Chi e tewme lei bam mau, chi mak ka tewme lei bam mau. Chigum ramme du kesa ka la lei. Number one ge, Hera mai runne Christian tew kau. Chigum kau du ze, living double life. Peringting ge lamna ka lung kau se du ku ku lei. Hera mai ne heraki ge wang u da Christian tew da. Hema mai ne chu a ta kam mai ria chang ba ne Christian tew ta dai du da, kedeiperei gu gutme lung ta dai du da. Chigum ramme pelane lamui lei nui. Chize, anui herasam a chi lu a pheu makbe kat lei. Pakenabe ne, Hera ne ngau nggiai beibe du ze, hemui tew ra hangge, pampui le kai bam hangge lu ai lu ze, I ne ngkau tew bam mei leu du, I ne mau kai himreu bam mei leu du, Hera chu lu nu lei. Kaseube lungsui pung ai lu ze, Hera lu nai u leibe lungsui pung lu ze, hemui tewpei, tewpei, tesuai, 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 helung heli ra kama bambe. Chi du haimena tew nzie la leu lei nui. Tew ta de lei, I a tew mak lei, aseu ze nang karune nang chu sai lu ze. Tew mak lei di da, tew mak kesang ru mei ze nang karune kethai pie lau. Mâ chui ga bam la leu dai de lei. Chize, nting ra hangge Bible ne namai du du rang aibe ziegene airamme ze kelaipat de lei. Pakechumbe ge, prioritizing culture over Christ. Khrista dage, zai Bible gu ka'nzeibe ge, ngkumkeu ai ze, ngeu ai ze, chige sap kai rabe kelei ge, kedeiperei sie ge, ziemme sie aigum lei, aramme sie aigum lei, aigum dina heu ra ku lei, aseube ze, pe sie ge runne sap kai lu ze, herasam gene ka'nzeibe ketebeibe ge, ngkumkeu ai ngam lakbe, sap kai ngam lakbe, hezuai ngam lakbe, pelane lamui lei. Herasam aizene miringting teleu ra hangge ning mak ze, society, ziemmename mechu ngaume ramme ne, I de lei, aseu aibe gene miringting teleu ra hang kaibe luage, nchumai namai ge anai dage wangchang lak bi gai be nchui hedaube luage, zena ne anai du anai lam lia ta di ze tat kam dibe luage sap ngam lak dibe bau gu lei. Chine, ziemmename gu opinion, society ne, michu ka'nchâbe hi, chipau ka'nchâbe gu chai sui ze tâtew lei dina, sap ku lei dina, chi sap ngam lakbe la de lei. Chiziegene, herasam gene, anui pichai tew lu, herasam gene anui ranchi tew lu, herasam gene anui lunglai hezu gai lu ze, sapbe mak ka, mâ ti mak ka kau lei, sap ngam lak lei. Kane namai kedeiperei ziemmena kime ne, ziemmename gu opinion, anai ramme ne dau da ze, anai ramme ne ka'nchâ da ze, acheube gu gene, herasam gene nzei mak leu du, herasam ne nzu mak leu du, Christianme hangge cheina tâ tau mak bi dene haine ka'nchâ da ze, acheube ramme. Haine, ziemmename ne, peting ne, wang di lau de lei seu ze, pethâu mak bi leu du ze tew bam ramme leine ze, herasam ne daulak lei. Daulak ba daulak de lei herasam a. Hera nda daulakbe henai a dau ai dai heube du ga lei nui. Chine anui lei ze nting tei lung ra hangge kanang lei. Pa medaibe, ngkeu dai zene, chasing prosperity over more than purpose. Hera ne anui du ne kau tâtew ra hangge lang gai mei kacheube ze, mi deu chî lu kethai rabe kelei ge, lung yi ra, mi lung heuchu ra, lung hege sie ra, meramme ne achu heguatew ra, hengeutew ra, kacheube ge, milung kai ze kethai gu ngkie di de ga, rangkâng kethai gu ngkie di ze, Hera du ngai ra pat ti de lei. Kereu kat changbe peiting di de lei. Hera ne gu lei seube changbe. Misui a yi leu du misuibe gu kela du peipat ngam lak. Raki ge hena poi changbe pei bei, nang na du raki ge pau mai changbe, nang suibe gu kela haî kat du peipat ngam lak. Nang sui kesang sing na kau, nang na hang nang haî kat ne chang ne lak ne lui kau bui kau lei mak me. Misui na huak kabi le dau kau sui. Nang sui yibe ria nang ba nang tâtew a ngaupat ma. Nang sui a yi. Chize ne kau lau na, Hera du secondary kai ni kau. Kanang mai ne kuai ai, kanra mai ne hei rapeu gau ai. Nra ta di mai da nang ngai dai ndi. Hera reheu chipum paracetamol gume. Bamsia mai ne tew ai, bamsia mak mai na re ndi, zing bam di ai ra hang. Anui hangge chize Hera du teilung ra bang tak ge heu kau ma lei. Chine anui chi ra lei. Nai, ziemmena kekieme ne nai â ne, mi karunne mi ringting Hera hangge I peipat kai lu ze, Hera sam kethai ’nchuk ze, kelumbe teri ze, I Hera dage tatgut ’nchuk ra de lei seu rabe kelei ge, Hera sam sachipeu sai sui tat kam du kau. Aige healing tewpeu la se leibe da ga gau tat tu da. Helung kaheli mi heli mak mi chi ta da. Aige hingnam la se lei, a pau changge tew kam mipeu la se lei, power teipeu wang se leibe da ga gau tat kam da. Kane, nang chu kelum mai lu a, I bi mei. I bi gum. Pe dai rei kau sui chi ge de. Tewchipeu, tew kam mipeu, Hera ne peibe pumchi tei la leibe ziene nang gu ra gu sung. Nang ringting Hera hang peipat ka lu gu ra gu mak pei da ga sui. Chize de lei, namai, mi karunne mi chu chuabe sui ramme ze. I bi gum nung kasuane, I de lei a sapat hing da sapat ngam lak ka. Aibe da ga I du I ma. Kelum mai lu I bi gum, lu kilung tat da pelui. Anui dage healing wang lak pe lei pau ta kau sui. Power teipeu mak tina kelum mai be lu du I ra du ’nnum sua ma. Pe zi hang ne mi kie wang lu kelum mai run. Pe sie hingdie hezai tew phui ai run. Pastor leine power tei lu a nang chu healing tew mak ku lei nui. Pe nua nua gene. Evangelist leine du, missionary leine du nang chu power tei, rezie tei lu ze, pe nua gene I de laube, I di, herui ka'nchibe nang chu deitau laube, deitau kap, aseu mak ku lei. Kesak, hangsame dage chigume gu pumchi peibe du la lei. Kane zina kieme ne pau gu pumchi ga lei. Kane nang ne, nang lungge, Hera hangge sap kai lube, commitment nang peipat kai dibe, ’ntip kai dibe, nang geu ai dibe chai sui ze, nang dage tâtew wang ra kau lei. Amai kelum mai lu a, I beibe I de lei, a tat ti leu stu. Nang daigum ze Hera nai kangua meibe gene, nang dage ’ndaikau pat ku mei da, pat dai gu lei. Zai, pa mengeube, ’ngkeu dai zene, neglecting personal relationship with God. Hera nai mi kakge nguakat tew rabe ze, mi lungge ning chuk kai mak ze. Rasam chi ra hang du pastor peu dage ’nnumai kam, anai a kiam a. Aine, herui sige chingchu ra hang du pastor ne ketei mak ka, heube runne ngeu kam, deacon bau ne ketei mak ka, ngeu kam, preacher rasam sapeu ne rang sang ai mak ka, aseu ze, anai karuna kakethai ba kat tu ga di. Anai karuna ’nran aibe kat tu ga di. Zai, anai runne ze, Tingwang zu kampaube kakellumbe hi du kat tu chakpat kai mak. Bible kiabe hi du ga. Aseube dege, anui herui ge phui lak ti de lei. Chine, pelingsing ne Christian tewbe ringting lungchang lakbe ze aipau ramme ta de lei. Pa serukbe ’ngkeu dai zene, mi karunne mi chu pie mak ge miram du a ki rai gu rei kau sui. Miram zu tiak ku rei kau. Miramme mau ramme nang kuai ki ze bambe gene, pie kesi wang ge nang du chi e tat la leu lei ze. Rom Bible ne rang kau. Miramme mau a kethai pro, a mi karunne mi mau a kethai pat lu a Hera suage kelunbe lu a ka mak ge. Ki pro. Aine herasam nang, herasam bam nang chibe ’nchui teipat lu leu se du, chi teipat kaibe herasam bam ze. Nang miramme zu ketei ze pa ketuâ chu ra hangge tei mak ge, miram du ki ra hang tei dai di. Herasam heu kau me kau, pa gu ze tau mak me. Chui kane chi lu dine ki kelui kedai mei. Chize Christian mi karunne mi chu kechuabe ria kau lei mai. Aine, hela mâ tesie tatpeu tew, pelung mâ tesie tat ma. Raki keu, heleu du tew, kela du pei, kereukat du pei. Kane melung ge keditewbe, kahegiebe, lunnai ngam lakbe, zai ’ngkim ne tewbe gu hemui ne phuiting bam. Aipau ramme leine ze, chize, chize, chi mak ze, Christianme zai kedeireime leine ne, tewmau ze, Hera suage mau ze bambe hemui ramme de lei. Aize anui chi de lei. Ane, pelingsing ne Christian tewbe gu ringting ane ne kau laube ze, living out the word daily. Nai ’nsangne herasam ge ne kau rang mei seube ze, herasam zai ze lung kau. Herasam sa sang sa, ’ngking sang kangkingme mak ze, mi tâtew gene tew ra hangge, ’nran ze tewpie kau, tew zu lung kau. Zai nai ’nsangne, ’ndaikau tew ra mei, ’ndailia tat ra mei, ’ndaigum lung ra mei kaseube ze, herasam lui ge ngeu lu ze lung kau. Pakenabe ge consistent prayer, kakellumbe sau mak ze kellum bam kau. Hera sam ge ngeu lu zu lung kau. Tingmik dimchu rabe ge kellum lu zene chu kau. Mâ ze ki ze ning ding kera lu ne chu makbe kau. Zai Hera sam kiabe hî bam kau. Zai Hera sam, Hera mai, Hera ki ge Hera sam sa rabe runne ngeu mak ze, Hera sam ge nang karunne du kethai lu ze lungbe kau. Chipau ze pelingsing ne lungbe, pelingsing ne Christian tewbe ringting de lei. Zai pelingsing ne Christian tewbe ringting ane, miram zu hungbe ka'nggiabe du pe mai mai tew sa mak ku lei, pe kau kau tew cham sa mak ku lei. Haimena zu helungtiebe nai ka'nggiabe ne hung ze, lunai chi ze, ka'nggiabe ne phuiting ze bam lei. Pelak gu lak chang lame du ngai neibe, zai kansunme du kecheu gai ze, kahereume du pau ketuâ gai ze, ngau nggia gai chibe gu tâtew ze, penui dage tew bam gu lei. A tew lui dei, danai kapei lui de me, mâ game, bam chi ka lu du game, patbe ze. Peling tew mak pei rei de lei. Chine Christian pelingsing gene tew la leu sa, num zinai ne pei lui di leu du, mai le kanangbe chui dau dai sa, pei ai nei. Na hang tei ra ga di leu du pei ai nei. Ga kesang leu du Hera ne pampui le kai lu ze nang dage kellum mai lu ze, tat keu bam gu lei. Aine, lungsang tew ze, kapelingbe, lungsang tew ze, lung bam gu lei. Nang gu business tewbe ge du lungsang tew gu, nang leisiki tewbe ge du lungsang tew gu, nang nâu nai nang napeu kak ge du, zai rehangme nai heleume bei du. Kekat chu kangnguabe kakge lungsang tewbe bam gu lei. Zai samria gai lube, sam aize, anui ngai mak ze pung bam gu lei. Kapelingbe gene Christian tewme dui kang ane. Ane, kapelingbe gene Christian tewme dui kang ane, ka'nzeibe hangge sap ra hangge kugireu ze pat ku lei. Hera sam sa ra hangge kugireu ze pat ku lei. Ngau rau mak ku lei, kahengabe telung ze pe dage ngau mak ku lei. Zai miramme zu samchibe ne, pethâu makbe tew bam mi lu du, samchibe siabe, mi samsiabe ne kia ze ngiam ku lei mak ku lei. Mi sam ge du kahenuabe pat ti gu lei. Zai herakiangna zanai peram pezatbe du kangguabe du, Hera ne pei gabe gu herui gu tâtewchibe, mi dage peibe spiritual gift, herui gu kela yibe peibe ramme tei ze, mi luilung yibe ramme ne, mi dage peibe talent ramme tei ze nggua di gu lei. Zai Hera hangge pehî chak kaibe ze mi dage ka, chakpat lei mak ze, chakpat ze nggua ze bam di gu lei. Zai chirunne mak ze, pursuing holiness. Ndaigum tew zene I nchi ze kethen ze lung ra mei kaseube ze mi dage kethai gu lei. Hemui daube luage ai, aize mau da kaseube. Ziemmena kiebe ne tew la da, kau kedeiperei ting di de me nai ting a. Kedeiperei ne keli di, kedeiperei kelibe le du herasam kapelingbe keli makbe gum ze. Kapelingbe Christian, pelingsing ne Christian tewme dui kang ne keli mak gu lei. Sap bam gu lei. Herui sie genai, kedeiperei sie, pe kakge, zai mekang ngua ze, helube kakge, pe kakge kaichambe bam gu lei. Peleine heruahiam lu ze lung bam mak gu lei. Kangnuibe lua, henui tewbe lua, mikang du kangngua lua, hera tâtewbe lua, hera du ketuabe lua, herasam kiabe lua, seu ze. Pehî, pehî, panchui, panchui, chi chiak ze lung bam gu lei. Chime dui kang gene, Christian pelingsing gene tew ze lung bei de lei, seube ze. Nang ndaigum lung mei, I ndaigum lung mei ze, mi karne, na karangkeu dibe ram gene pie zene, anui chi gu de lei. Chine, leisiname ne, leisi ketei, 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 ketei lu ze, pe gu exam, pechu kapedeube gu exam ze kaizat mak tina, pa pass tew mak ku lei. Pe gu class de du ntua hang mak ku lei. Chipau lui siak ze, anui ne herasam chî bamme lu su mi ringting ge tei lung ai mak, mi ne tei tâtew pie ai mak ze, mi nnum ai lube, chî lube ze, mi tâtew gene tewpat mak tina, anui Christian du chîngchu mak gu lei. Zai Christian lei ze anui gu kapelingbe Christian chang la ze bam gu lei. Chibe ziegene, anui du herasam nang rang gum ze, seusang seu lu me mak ze, tâtew lau, tew mak bam de na chize nang runne nang chu chua da rabe ge keu ra seu kela lamui lei seu lei. Zene, Juda ge gu kenu ga rang dibe gum ze, pie lu ze ngai dai dibe gum ze, heguang Herod ne Marka peruak 6 gu pedum 20 ge, John Baptist ne pechu rasam paube bang king, king zun king kau. Kane pelung heli mak, heli mak rai nung nalam ge John Baptist du peguang dang dai de lei. Chigum mai tau de lei, anui ze, mime pie lu, mechu, mekarne melu, mechu ndaigum sing mei chi ta dai di gum mai tau lei. Chine, hekuâpheube hangge hingnam, aize James 1 gu 25 ge rang aibe gum ze. Hekuâpheu aibe gene, aize chî lu nnum lu ze pheu aibe gene, anui hangge, lungzeune tewbe, gu hingnam aize ngau gu lei. Herasam aize anui hangge mipeuretbe chang ta di gu lei. Kane herasam aize misuiyibe, zai pechuaipatbe, kiayibe, zai milung ringbe leisikuak chang di gu lei. Herasam aize anai hangge mipeuretbe gu leisikuak chang bam ta na, Hera gu herui anai dage lung mak rei de lei, zai pelingsing ne Christian tewbe ringting anai lungchang mak rei de lei seube ze mi karune chîng chak lu bui lei. Hena namai rasam kiau da, kelumbe da, teki tat su, aine hename teki tat ra kau ne, pak tat nei nei rung, teki tat nei nei rung, kupat nang mak ka pang bia tat ra, ngai dibe tak tew lu tat ra, kacheube ramme, hename ramme dage kime lang mui lei. Chi leine ze, mature tew mak rei de lei, zai pelingsing ze Christian tew gu mak rei de lei, Christian kelak gene lungbe ziegene tinggîm hang sua mak gu lei. Chidaze pelingsing gene Christian tew ra hangge hena zau chîng du sua mak ze anui mi kakarune sap kai lu ze anui tew gu ra lei. Noa ne, Hera ne pechu lang aibe leine ze pa perimba chî mak lu zu tew bam lei. ’Ngkaupa kau mei chî mak lei kane, pe kuâ pheu ze Hera ne rangbe le ze, Hera ne rang da ze tew ra de lei ze tew bei de lei. Tew bam bei dege, nalangbe ge pa benai pe ki kedeireime du ’nripat kai bei lei. Chigum ze, namai anui lei ze, Christian tewbe aize, ziemmena kedeiperei lungbe tesie de lei, kedeiperei lungbe dichu di de lei zene, dichube zai gugu ze, anui Christian tewbe tew ’nsia ra hanggane anui chi ke lei. Kane anui herasam ne miringting teleu ra, herasam gene mi heli hezai kedam ra, zai anui lungge, anui mâ ning mâ chibe ge herasam pau ai bambe leine ze anui pheu ai mi ze, chî lube leine ze pheu ai ze anui lung ra hangge kanang de lei. Acheu mak tana pelingsing ne nang Christian tew lei seube ze Hera ne anai du lu ai mak gu de lei. Herasam aize kakeliaube leisi chang ta di ze, kiai neibe, ’ndaidau ne i kuakpat lu kiai ra lau ze, ’ndaidau ne puai dai ra lau ze, mi tâtewbe lu changbe hui ze bam dibe leisi kuak chang gu lei. Zai chipau gu ringting lung dime du zene, pelingsing gene Christian tewbe ringting lungbe ze ku de lei. Asam gene anui du ’nting lau, hekuâ pheu lau, chî lu ’nnum lube ze pheu lau, chî lei, kane ’nnum mai ngum la, ’nnum lei kane tâtewpat ma, acheu bam ramme leine zane ’nsang mak rei lei. Zene ka'nsangbe, Hera ngeudibe lungchangbe, pelingsing gene Christian tewbe ringting chang ra di zai ane, chî lube, ’nnum lube, mi tâtew ge ngaupat ze lung ra chang de lei, seube ze rang ai lei, seu gai lume, lutei ge lume, tewbe na reige peize Hera ne hingnam gai, tew'ntip kai ze, mi ringting mi ranchi hang Hera ne peisi gaibe peichang kam di lau. Amen.